kebutuhan waktu, sudah diizinkan Tuhan seperti ini. Ini adalah karya besar yang mau kita buat. Jadikanlah keluarga ini menjadi keluarga yang menjadi contoh tauladan bagi masyarakat, bagi keluarga, terlebih menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Itu yang kita harapkan. Semoga Tuhan memberkati apa yang kita rindukan, apa yang kita inginkan, dan apa yang kita rencanakan diberikan Tuhan kepada kita. Songon i ma dohonon nami di hamuna amang nami, amangboru nami, amangboru nami ma nuaeng. Songon i ma dohonon nami di amangboru nami, selamat ma di amangboru nami, tamba tua di hita, tamba nang angka pasupasu. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, di hatuaon on, dipasupasu Tuhan, dipasahat kesehatan, lam martamba angka pinompar. Silas ni rohamuna, namboru nami dohot angka amangboru saluhutna. Molo tung pe sogot haduan, mardomu sirang hita sian tano parserahan on, dipasupasu Tuhan di pardalanan, sahat tu tujuan, dilean Tuhan hahipason, marhasehaton, sahat tu bona ni pasogit. Salam ma sian hami angka hulahulamuna na adong di Pulo Batam. Mauliate ma di hamuna saluhutna. Mauliate ma di hita, Tuhan memberkati. Molo tung pe annon, ro hami. Kalau kami nanti bang datang memberikan ulos, kami adalah perpanjangan Tuhan untuk memberkati. Karena segala sesuatunya diberikan Tuhan jalan. Doakan dalam hatimu bahwa ini adalah berkat yang terindah dari Tuhan. Kami adalah jalan. Holan dalan do hami dipasahat Tuhanta. Yang memberkati adalah Tuhan. Tetapi lambang daripada semuanya itu adalah kami dipakai Tuhan menjadi berkat yang berkenan kepada Tuhan. Mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma bapa, abangku. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, i ma marpesta hita sadari on. Ompu, ro do hami sian ompungmuna Raja Talutuk na adong i Batam on. Na parjolo sahali dohonon hami tu hamu na dua, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Apa yang menjadi keinginan kalian ke depan, Tuhan yang memberkati. Tu tano parserahan on, tong do dohonon hami amangboru. Di laho na mulak hamu annon tu huta, tong di bagasan hasehaton sahat di huta. Ndang pola godang dohonon nami sian hami. Torop so piga do hami na ro sian Batam on, boru bere, ba uli las ma rohami, amangboru da. So, mauliate ma di hita. Selamat berbahagia buat boruku, buat helaku. Jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Jadilah seorang ibu gembala yang penuh hikmat, yang penuh kasih. Jadilah seorang istri yang bijak di tengah-tengah rumah tanggamu, boru. Juga amang hela, diberkati Tuhanlah nanti ke depannya pelayanan. Jadilah bapak gembala yang luar biasa di hadapan Tuhan, yang juga jadi gembala yang rendah hati di tengah-tengah jemaat. Sekali lagi kami dari tantemu sama uda, selamat berbahagia. Semoga cepat dapat momongan. Tuhan Yesus memberkati. Hot ripe, bere nami on. Marcerita dope hita, alai molo tung pe agak songon na asing adat di Toba, asing adat di Batam, hombar hona ma roha i, lain lubuk lain ikannya. Didok amangborungku na tu ari sada, ndang hulahula hami. Tulang, tulang sambola langit. Molo di hami di Batam on ndang adong tulang sambola langit. Alai baik tu berena boru, baik tu berena baoa, sarupa do pasupasu ni tulang i sambola langit. Alai molo tung pe songon i amangboru, na so marsidodoan roha do hita. Ndang dihatahon amangborungku di tingki na pajumpang hita, adong do dipatupa songon somba ni uhum nami tu hamuna, alai pangkataion nami ma i dohot Sitanggang, ndang inna amangborungku. Gabe sala persepsi hami amangboru. Alai baen hona ma haroa i, asing luat inna asing adatna. Dohonon nami ma tu hamu amangboru di hasabaron ni rohami di na pagodang-godanghon bere nami on. Sanga do tubu hatangku tu amangborungku. Ia nanggo Siregar i ma baen amangboru na gabe hulahula disi. Sanga do ningku. Alai sangap do hami Lumban Raja dibaen ho amangboru songon tulang ni bere nami on. Na pagodang-godang bere nami on. Jala nunga marcerita hita panjang lebar. Martua ma ho amangboru, dapotmu ma songon nidokkon ni natuatua. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho amangboru, pairingiring pahompu. Sahat ma ho tu na marnini, Sahat ma ho tu na marnono. Ima tutu ra. Di tingki haetekonmu mungkin ndang diboto ho, ingkon bapamon do na mangalului hami tulangmu. Alai pangidoanku bere, di naung dipungka ho pardongansaripeonmon songon on, ingkon ho do mangalului hami tulangmu. Jala dohononku ndang pola luluanmu be hami, nga disungkun hami. Hami ma tulangmu. Hami ma painundun di Batam on. Molo tung pe songon di panggoraon panandaion i nangkaning, opat ma tulangmu na kandung, sada nai dolidoli, ro do nangkaning di na pasahat dengke. Alai ala ni angka karejo halangan na uli, halangan na denggan. Sahat do pasupasu marhite ulos na ganjang, ulos sitorop rambu dipasahat tulangmu na sian huta Sidingkalang. Ma pasupasu ni tulangmi tu ho. Bere, molo tung pe paet parngoluon i naung dibolus ho di tingki i, alai marhite ulaonmu di bagasan sadari on, ingkon las do roham, jala tagamonmu do pasupasu ni Debata tu joloan on marhite ulaonmon. Molo tung pe naung diboto tulangmu songon dia riwayatmu, tangkas do dohononku, molo tung paet angka na lewat i diae ho, hamauliatehon ma i tu Debata, dalanmu mangkalashon pasupasu ni Debata marhite pasupasu pardongansaripeonmu di bagasan tingki on. Dison hami ro angka tulangmu, diboan hami ulos na ganjang sitorop rambu, ulos na hapal. Pintanami tu Amanta na martua Debata asa siganjang umur ho. Jala dohononnami songon nidokkon ni natuatua, tubuan laklak, tubuan singkoru ma ho di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma ho. Donganmuna ma i tongtong saur matua. Ima tutu. Tu joloan on, pos rohanami, pos roha ni tulangmu, sigogo ma martangiang tu Amanta Debata. Ingkon jolma na hasea do rumah tanggamon marsogot tu joloan on. Marhite angka torop ni pinompar di ho ate. Las ma rohanami disi da bere da. Dison diboan hami ulos na hapal, parhiteannami, tangiangnami, asa hapal ma pasupasu ni Debata tagamonmu tu joloan on. Asa dohononnami ma songon nidokkon ni natuatua tu ho, berengku na dua, asa dangka ni arirang ma peak di tonga ni alaman. Pintanami, tangiangnami tu Amanta Debata, parsaripeonmuna na so jadi sirang, tondimuna ma tongtong marsigomgoman. Asa sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, hupasahat hami annon ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu, tangiangnami, parhiteannami, marpangidoan tu Debata, asa sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu na horas, jala tongtong diramoti Tuhan. Amang pandenami, asa hupasahat hami. Ia, ate adong na naeng pasahatonmuna. Di bagasan holong dohot las ni roha do hami parumaenmu marga Sinaga, di na manjangkon haroromu di partingkian on. Raja na burju, ndang tardok nami manang songon dia marhite di haroromuna di partingkian on. Hubereng hami di bagasan las ni roha do hamu, rajanami, di na manopot hami pamoruonmu marga Sinaga, tarlumobi ma di beremu dohot ibeberemu. Hulahulangku na burju, tulangku na burju, ndang tarbaen hami las roha ni hulahulanami saluhutna. Alai di hausuonnami di pasupasumuna i, taruli do hami. Di siala ni rajanami raja bolon, adong do hata ni natuatua na mandokkon, ndang sundat pudun inna, ianggo so sangkot jadi palia. Ndang sundat uhum rajanami pasahatonnami tu hamu, nata pe sibaenon na so sadia. Molo tung pe tangan na surduk annon maradophon raja i, uli las ma roha ni raja i. Sidok boti ma hami raja ni hulahulanami.